Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major news for our table wey be say we wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. The first one na the one wey be say e concern Samuel Ekpa, wey be the acting spokesman for Radio Biafra. And this one na sack letter wey be say they give Samuel Ekpa because of say e no abide to rules and regulation wey be say e dey guide IPOB. And the title of this one talk say IPOB sack Samuel Ekpa as a Radio Biafra broadcaster, give reasons. All right, after this very one, we still get another one again wey be say na very funny news. E get the reason why e be say we carry this news come. Just for you and I to understand wetin these leaders wey be say they sit down for the seat of power want for us. And this one na the one wey be say e dey come from the governor of Ekiti State, wey e name na Dr. Kayode Fayemi. And the title of this one talk say Fayemi inaugurate 260,000 capacity first private cemetery for Ekiti State. Listen to wetin we say e inaugurate, e commission. No be stadium, no be trade center, cemetery. I think a lot of us understand the word cemetery, graveyard. Where dem dey bury dead body, na im the governor of Ekiti State inaugurate, commission. Na im e go launch. No be say e just go launch am. Imagine the capacity of this very cemetery wey be say this man go launch. 260,000 capacity of cemetery, and e make am private cemetery so that e will get enough space to bury the people wey be say they get for mind to still kill. This one na im own private cemetery now, because definitely e go reach the time wey be say the government go need space to bury people. So business don dey ahead of this very man. E get foresight. Na the reason why e be say e go on this direction. All right, make una no worry. I believe say when we go on, una will understand much better. Make we do one or two readings, then we'll conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say the Indigenous People of Biafra, IPOB, on Wednesday, they explain why e be say Samuel Ekpa no go continue to dey broadcast for Radio Biafra. And still on top of the matter, they come make us understand say IPOB, they reveal say Samuel Ekpa say e refuse to follow the laid down rules wey e be say they take dey operate for Radio Biafra. Then because of that one, say they no need e own service again. Say they go tell am make e stop all the services wey e be say e be dey render as long as Radio Biafra dey concerned. And again, they come talk say Samuel Ekpa say e engage as one of the broadcaster for Radio Biafra after e be say they don arrest the leader of Indigenous People of Biafra, wey e name na Mazi Nnamdi Kanu. However, the group, they talk say Ekpa services, say they no go need am again because e refuse to sign the rules wey e be say they take dey engage this very Radio Biafra and also the code of conduct wey e be say e dey guide the broadcasting station of Radio Biafra. And as we put our hand deep again, they come talk say for the statement wey e be say they reveal by Emma Powerful, wey e be the spokesman of IPOB, talk say the global family of the Indigenous People of Biafra, IPOB, wey e be say they dey lead by our great leader Mazi Nnamdi Kanu, say they regret to announce say Mazi Samuel Ekpa, wey Mazi Nnamdi Kanu by himself give appointment and duty to start to dey broadcast for Radio Biafra, say e no wan follow the laid down rules of operation for Radio Biafra. Our leader, Mazi Nnamdi Kanu, don give the directives why e be say e dey for detention where they for arrest am so. But Mazi Samuel Ekpa say e refuse to follow the principles. Mazi Samuel Ekpa say e refuse to sign the rules of engagement and also code of conduct wey e be say e dey guide those wey e dey broadcast for this Radio Biafra. And one thing wey e be say dem no understand na why e be say Mazi Simon Ekpa refuse to follow the steps of other broadcasters wey e be say dem also dey operate for the platform of Radio Biafra, wey e be say dem also do the same thing when dem dey ask Mazi Simon Ekpa to do so. And dem come talk say IPOB say na big movement and e no go fit just change e own rules because of one person, because this one fit set bad example for other people wey e be say dem go fit come after am. Say Mazi Simon Ekpa, say we know say na hardworking Biafran wey e be say e don contribute a lot of things towards the restoration of Biafra, wey e be say dem also highly appreciate for all the things wey e be say e don do. But this one, to sign this code of conduct as a broadcaster for Radio Biafra, na something wey e be say e dey very important wey e go above the rules of individual. And because of that, e fit no continue to dey get the opportunity to broadcast via the platform. This decision, e no intend to ridicule or even undermine anybody, but to prove to everybody say due process must follow. Say dem no go fit compromise IPOB. Say IPOB say na well-structured movement wey e be say activities of member dem regulate am with well thought out rules. No one wey e be say e go act on e own way and believe say some certain rules wey e be say e dey guide this body IPOB, maybe dem make am for some certain group of people. Why e be say Mazi Simon Ekpa say e get the right to broadcast for e own Facebook page and other platform of e own choice, e fit no get the opportunity to broadcast for Radio Biafra as one of the official broadcasters. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive right now wey e concern Mazi Simon Ekpa, wey e be the acting spokesman for Radio Biafra. Even as we dey talk right now, na im be this one wey e be say the body as IPOB dey stand up to give am a sack letter, na im be this very one. We no really wan talk much concerning this very issue because I believe say every organizations get rules and regulation wey e be say e dey guide am as a body. A place wey e be say rules and regulation no dey, na problem na im go be the order of the day. And we still believe say one thing wey e be say e still dey keep IPOB dey go ever since, na still this rules and regulation wey e be say e still dey guide this very body. So Simon Ekpa, e no dey exceptional. I believe say before you agree to be a member of IPOB, I believe say you know say rules and regulation must dey wey e be say e go guide some certain things. So we fit no understand wetin be this rules of conduct wey e be say dem lay out to guide the people wey e be say dem dey broadcast for this platform. But the choice na for your own. If you know say yes, you wan really carry this cross, I believe say na something wey e be say you need to sit down to examine, to know say yes, you must use all your body and all your might to carry this cross very well. All right, I will leave una make una do the rest for us for the comment section, even as we move down to another news. And moving on again, we get this one wey e be say e dey come from the governor of Ekiti State, wey e be say wey im name na Dr. Kayode Fayemi. Wey e go ahead yesterday to inaugurate 260,000 capacity of mortuary, of cemetery, of bury ground. So make we use those three words so that each and every one of us will understand wetin this man go commission. And this very cemetery na private cemetery for im own business, because e ready to do business with cemetery. All right, my people, e no dey funny as we always dey talk, but the something, the kind way wey e be say these people take dey think, as in, they just believe say, okay, as many dey die for this country now, say na opportunity for them to make more money, right? Na the reason why e be say this man go inaugurate, go commission cemetery of 260,000 capacity of dead body wey e dey expect to bury for ground, abi wey e make e own private business center, abi? All right, make we do small reading, Then we will conclude together for the comment section. And as we put our hand dey for inside this matter, dem come make us understand say the governor of Ekiti State, wey im name na Dr. Kayode Fayemi, yesterday e inaugurate or commission or open 260,000 capacity first private cemetery, first private mortuary, first private burial ground for inside im own state. And e talk say the reason for this cemetery na to avert environmental hazard and also safeguard the health of the citizens. You go open mortuary, you say na to safeguard citizens. I no understand o. Make una understand this very statement. You go commission mortuary and na private mortuary. You say the reason why e be say you go commission mortuary, your private mortuary, say na to control environmental hazard, and no be only that one, na to safeguard the health of citizens. Abi? People wey dey see mortuary now go dey dey healthy, abi? People go see mortuary now, abi? Mortuary now don become hospital when people dey enter, dey receive treatment, right? Oh God, which world these people for come outside? Which devil shit these people out and launch them into this world? No be only even this world, Nigeria in particular. All right, make we still do small reading again. Dem come talk say the governor e speak for Ado Ekiti while e be say e dey inaugurate the City Gate Park and Garden Cemetery wey e be say e dey located for the place wey dem dey call Emirin area of the state capital. And dem come talk say the person wey e be say e represent the governor for this very occasion na the commissioner for environment wey im name na Barrister Iyabo Fakunle Okiemi. And e come talk say the smooth take-off of the business say na testimony say the state e also encourage private investors say make dem invest for their own hard-earned money for inside the state. E dey encourage na anybody wey get money make dem build cemetery like am. Abi? We no go go on again with this news because as we dey read this news, our mind dey boil. Every other wise people, dem dey do things wey e be say e will give employment to the youth, to remove youth from suffering, to avert death of the youth wey e be say dem claim to say na dem be the future of tomorrow. Rather, this man dey build cemetery to accommodate the dead bodies of those same youths wey e be say dem claim to dey lead. Dem claim to say dem dey give life, dem dey support to live. Imagine a governor privatize 260,000 capacity cemetery, burial ground for im own state, and e go ahead say e dey encourage all investors make dem invest their own hard-earned money for inside im own state. To invest to die, abi? Without security, without hospital, without schools, without good roads, this man go open cemetery of 260,000 capacity. And if you go find out now, say for Ekiti State, even the stadium for Ekiti State where people dey play ball wey e be tourist center, e no even get this kind of capacity wey this man go invest money for cemetery so. You understand the kind of leader wey e be say we get right now? Say na people wey e be say dem dey plan for our tomorrow to die so that dem themselves even will fit make more money. Even at our death, dem will still make more money. See, we dey return this message to you, Dr. Kayode Fayemi. Listen to us. Your intention wey e be say you take open cemetery, really, you dey wait for the death of your people. But we dey tell you now say, as you plan to accommodate the dead bodies of the Ekiti people, you will first be the one to partake for that plan. Yes, the husbandman must be a first partaker of the first fruit, right? As you go ahead to invest the money of Ekiti people for cemetery and call am your own private cemetery, you and your household will first be a partaker. Na only message wey e be say we get for you, na im be that very one. And every other leaders wey e be say dem will take after you and dem don already take after you, dem will first of all be the first partaker of everything wey e be say una dey intend to give to Nigerians. If e be good thing o, una will be the first partaker. If e be bad thing o, una also will be the first partaker. All right, my great and wonderful people, I will leave una make una do the rest for us for the comment section. And before then, in case today na the first day wey e be say una dey hear about us for the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey e be say dey near am so that anytime wey e be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. It will only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey e be say take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part of this great family wey e be say dey help us dey share this broadcast anytime wey e be say we take make them, God Almighty will bless you. Your effort towards us for the channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg make you no forget to help us share this very one so that e fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe in one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty will bless you. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.